بعد. Alhamdulillah wa syukrillah. Mari kita bersama-sama secara istiqamah memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah, seddi asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala rigau engkatta kuritu terbangun dari tidur yang lelap, sehingga engkai napatokko Puang Allah Ta'ala merupakan satu rahmat yang sangat besar. Magani roe nako napaitinro matterru gi Puang Allah Ta'ala. Makana ribaca makkeda, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur." Alhamdulillahilladzi, mapaccing sininna pappujie napunna Puang Allah Ta'ala, ahyana, nengkai napatuo, ba'da, rimunri, ma amatana, wa ilaihi nusyur, setelah dia mematikan kita. Jadi napatuoi rimunri purata napamate. Jadi pada puraki tu, Bu, mate sialona pasedding. Mutus sagira. Kemudian salam dan salawat kita peruntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Nabi dan Rasul sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge, lebbi-lebbi pammase ri sininna bangsa rupa tauwe. Jadi, tidak semua nabi dan rasul ritellai makkeda rahmatan linnas, apa sangadi alena nabitta. Kuniro gambarang, berarti ko pammase ri sininna tauwe, berarti sejak dari Nabi Adam. Sementara nabi-nabi yang lain hanya rahmatan li ummati, hanya pammase itu ada tujunna umma'na. Tapi Nabitta ndak. Sehingga seddi selawat sangat dahsyat dan riwayatnya itu, maka malaikat, ada 70.000 malaikat sibuk mencatat kebaikan kita. Ciceng bawang selawat e, na sangat dahsyat. Agaro selawatna i, biasa rengkalinga baca makkeda, "Jaza Allahu anna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima wa huwa ahlu." Ciceng bawang dahsyatnya. Kemudian insya Allah, ya, elo appangoloang ridi, jadi kadang terlupakan, termasuk di masjid-masjid, kecuali di majelis taklim atau pengajian-pengajian, di situ didapatkan. Aga kulo appangoloang lao ridi e, yang kadang kita mempelajari hal-hal yang sangat tinggi. Sementara yang kepannessai assangenna seddie ibadah, itulah yang pokoknya. Termasuk ni masalah al-istinja'u. Al-istinja'u. Ini nasengnganu takkalima pepaccingi. Paccing. De' kadang dilupakan. Naro dasar iyaro. Ya, narilalenna surah Al-Baqarah ayat 222, engka Quran naseng Puang Allah Ta'ala, "Innallaha tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Allah mencintai orang yang selalu bertobat dan mencintai orang yang suci dan mensucikan dirinya. Ya. Tentu idi di majelis taklinge, dan sangat ada yang juga gengsi, masih siri toi jelaskangi, yarega male seddi tema ri tujunna masigi, makkedai mariawa ladde caritai. Padahal itu yang paling pokok. Ri lalenna seddi hadis, aga naseng Nabitta, seddinna hadis, makkeda, "Innallaha thayyibun." Majeppu Puang Allah Ta'ala mapaccing. "La yuqbalu illa thayyibun." De natarima sininna ibadat appesangani mapaccingpi. Ha. Paccing. Jadi, pakkuanna ritu, mula-mula yang termasuk engkae yang dilarang untuk buang hajat. Jadi, mappamula ero dijambangi, diatur oleh agama. Tapi mohon maaf, jadi biasa tu cerita makkue agak-agak beda. Nasaba kita tidak mau bahasa ilmiahkan, dia amai mengerti. Pada ni kede al-istinja, dia amai tak mengerti aga. Jadi terus terapa tahu. Termasuk dulu itu yang dilarang, makanya teki jambat termasuk ni di bawah pohon kayu yang dimakan buahnya. Ilarang ero, coba ko ke jarang kana mana na WC-na tau e. Bahkan ko masukki ke lapang yare galungnge, maka harus ditutup kepala. Ero. Ditutup pa sere'e. Kan jarang ni makkoro nasangkana WC-na mana tau e. Kemudian dilarang untuk buang hajat di bekas lubang bekas kaki binatang, termasuk ni kengka biasa bate pakkalijja'na tedong yarega sapie. Manyama pakkumiro maccekkeng. Dilarang. Nasaba ero ko makkalibbongnge koro setidaknya ada tujuh setan dan jin yang tinggal di situ. Maga tasedding idi narekko monro ri seddi onrong-onrong, nappa kamuna temeki aga, kan terusiki rege. Makko tomma tu alena. Sehingga di WC itu, sehingga nanigi-nigi tidak ada sama sekali dibaca pada saat masuk WC. Na odding puada makkeda, sigaru-garuki kutu, jingi kutu, sebuah setangnge jamba kutu. Makanya diatur oleh agama kita. Makanya agama Islam fitrah. Agama itu suci. Jadi, aga biasa tabaca, Bu, nakutama ke WC. Allahumma inni a'udzubika minal khubus wal khaba'is minas syaitanir rajim. Khubus, khaba'is berarti setang uruane na makkunrai. Jadi, nanigi-nigi tama ri WC de'na gaga nabaca, maka sebenarnya tu napabbedda pole ko tainna tu. Itu dia yang. Kemudian bahayanya kalau tidak ada yang dibaca, nako tama ke WC, nako tasselengi, yarega tasseleng akau atau baku tabrak. Ai, bahaya. Ko tania alena pinsang, idi KO. Bahayana. Makanya faktanya itu, nako meddu terus sangat parah. Nah, itu pun diarahkan aja tangolo. Iarahkan kiri. Kan di kiri tama to. Kaki kiri dahulukan, serang-serangi, aja hadap. Karena di situ juga sering muncul rihil ahmar. Karena rihil ahmar itu ada dua tempatnya. Kalau di rumah, ri tujunna i pintue, makanya ko ibukkai pintue hi, aja apa tapassu ale, jangan langsung berhadapan langsung dengan angin. Irisseng meseng rihil ahmar. Itulah mengakibatkan orang sehingga stroke. Ringan dan berat. Ko madeceng nakennata, maka terjadilah stroke berat. Dia pernah terjadi, Iyaro salah satu cucu Nabiullah Hasan, maka keluar darah dari telinganya, hidung, dan mulutnya. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibril, turungi ro appona Muhammad. Nakko de' muturungi, oh, labe' ero." Maka Jibril datang. Tanaikko Nabitta, keda Jibril, "Naga muakkattai?" Keda, "Surona Puang Allah Ta'ala. Saya diutus langsung oleh Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke untuk aga? Ke untuk sabakiwi anata, appota. Nasaba ko de' usabaki, naseng labe' itu mate." Maka Nabi mempersilahkan, "Silahkan." Agaro purai nasabaki, apa majjappa. Makkedani Nabitta, "Ya Jibril, muagero appoku, nappa pajamakku, apa lisu taggiling, madeceng." Makkeda makki, "He surona Puang Allah Ta'ala, pernah dulu itu pada waktu Nabi Sulaiman." Iyaro Nabi Sulaiman engka rumai napolei angin merah. Natanai ero, itanai ko Nabi Sulaiman, "Iga ku iko?" "Kayak saya adalah rihil ahmar. Saya adalah angin yang merah." Kada, "Aga tujuannu, Mbok?" "Kayak nakko iya leppoi tauwe, narekko siwali, apakah kanan atau kiri, maka terjadilah stroke ringan. Nakko madeceng naseng ukennana tauwe, pas, maka dia ada stroke berat." Makanya Nabi Sulaiman, "Oh, nakko makkitu, lokko hancurkan ko makkitu, Mbok. Karena akan merusak umat manusia." Makkedai rihil ahmar, "De' mulle mpuno ka, Mbok. Paya narenga naseng umuru Puang Allah Ta'ala gangkanna kame lino. Apa sangadi, kecuali yang mengetahui doa ini." Apa sangadi, apa sangadi naseng, iya bacangi doangnge. Makkeda Nabi Sulaiman, "Aga doana?" Napau makkeda, "Allahumma inni a'udzubika minar rihi ahmar wad dami waswadi wa da'il akbar." Idi pake jaji to, jappiang kita jaji to. Itu adalah obat stroke. Nah, nigi-nigi naseng bacai, walaupun satu kali, maka insya Allah kita akan terhindar dari penyakit tersebut. Aga bettuanna, "Allahumma inni a'udzubika rihil ahmar." Eh, Puang, wala linrung lao ridi pole ri angin macellae. Waddami aswadi, nennia pole ri dara malotongnge, wada'il akbar, nennia pole ri lasa marajae. Kiapra ni biru kiapra. Igosok-gosokkan naleta. Jadi walaupun keluar dari rumah, maka bacalah. Masuk pole bola tabaca. Allahumma inni a'udzubika minar rihi ahmar wa da'mi swada'il akbar. Tuh. Jadi, jattamata WC, kan biasa langsung tabe di. Kan apa langsung mi kiri makko to? Yang seharusnya ya sampingi makko. Di apa pangula ta langsung berhadapan. Wah, di are, de' ko masih kena aja, de' tu gaya atro itu. Jangan. Apalagi ustaz nasako, nako masih keren ya, ya. Mau pupuk bismillah dan lupa ditama. Negak ya. Rimun, rimun. Kemudian apa yang kita lakukan kalau sudah di dalam WC? Jadi, yang dianjurkan itu hanya dua arah. Jadi, buang hajat besar, yarega jambang tauwe. De' ma pokoknya rapi no to, de' ma. Rapi aman israk suruk. Maccekkengi, hana dua arah. Selatan dengan utara. Mangolo maniammi na manora. Tidak boleh. membelakangi kiblat, lebih-lebih kalau menghadap kiblat. Dua mi anggolongi. Kecuali kalau terbuka, maka tatutu iyaro ulue. Maka ditutup itu. Maka inca tenapa tata carana, tania perlu massatinja, tania perlu mappipaccingi. Iya. Maccekkeki no. Ya, sempat taruhlah mangolo manorang atau mangolo mania di. Ada juga yang atur. Karena ko elei mangolo lamaniangi. Tapi maga dipoe. Pak. Ya munahara ko, tidak apa-apa nakku ya maccek ya ko tudangi. Makkinyarang tu. Pakkungani modelena. Tapi ni kalau satu arah sepanjang apakah dia selatan atau utara, maniang atau manorang, ya silakan. Asal de angolo larai atau lalau. Kemudian bu nak macekkingi agi pau. Disuruh ada dialog batin. Ada dialog batin. Nakko tamang tata makkedai, nasuro makkeda, "Assuko najisi." Natampu kalau su'ung. Mulisu ri mu'allaqu bainas sama'i wal ard. Tapi jamu gura makkoro ku laleng WC. Dialog batin waseng. Kesuko. Iyaro mu'allaqu bainas sama'i wal ard. Iatekakengngi ri laleng atitta, makkeda pallawangenna tu langi'e na tanae. Jadi nigi-nigi tau pakkero sebenarnya mengotori diri sendiri. Makkeda itu, oh, di hari Ustaz kamu kata awalnya tu. Jadi sebenarnya orang yang tidak mendialogkan secara batin, maka sebenarnya orang itu adalah mengotori dirinya sendiri. Irotaki aleta paimeng. Karena unsur kejadian tubuh ini dari empat unsur. Tania tauwe. Ancajigenna yahe watakkale tubue pole ri tanah, api, angin, wae. Narekko mujambangi paimeng tanae, maka mengotori diri sendiri. Mujambangi wae, mengotori diri sendiri. Itu maksudnya. Makkeda ami aga yaseng pokoknya yarengi tawana. Ada dialog batin. Setidaknya pe ko kadde baca ya banar, kayak pallawangenna. Iya tomatoatta tu mai, iyare seddi guru napaddawemi tauwe. Makkeda pallawangenna Sigiri na Mandale jambangi. Belana tu. Muhammad. Jadi akan memusingkan umat. Yang di akhir zaman ini, maka harus ipada maton terus terang tau. Iya. Kalau tidak disampaikan para jamaah, maka pinaisseng tagesi. Na biasa ki, idi sibuk maneng kerja jamang sehingga de gaga mattungkai. Nah, itu memerlukan waktu. Jadi ada dialog batin. Makanya tu narekko di dalam WC, de no diki mabbicara. Iya, are ta makkelo laleng aga. Iya, Pak Gatos. Bahkan ka makkaluru aga. Ka magero, sini mattarumpu. Waseng jambang, jambang anu, rumpui. Tau makkaluru, Pak. Karena itu muncul beberapa inspiratif. Makanya itu WC harus yang bukan jorok. Harus makessingi, karena kadang kita ditempati untuk berpikir. Makanya itu namanya tahu. Karena di situ adalah salah satu tempat yang sangat inspiratif. Oh, dia muncul beberapa ide. Jadi, tapi narekko jorok, oh, de yulle monro. Tapi kalau nyaman, itu. Itu. Dia maka matteru. Sesudah itu, elokni tu manuhi, nakko matetti ni tasedding, elokni tu mabbissa. Jadi ada ungkapang. Atau engka to tau kutomiro mabbissa lalo WC. Engka to messui. Ada dua versi to. Kutomiro, engka to messui. Engka to kutomiro tompo'na. Dia sala onronna rekeng. Dia tidak tinggalkan tempatnya, kutomiro. Karena air di sebelah kanannya. Iyanatu ko mebbuki WC, selamanya harus sebelah kanan tempat air, bak air. Poappanna sebelah kiri, oh. Marekko pada ko ngere, salili ko. Jadi itu perhatikan, selamanya nakko engka panteng atau bak atau kulang, ko berdekatan dengan WC, maka seharusnya harus selalu sebelah kanan bak air. Nappana sebelah kiri, oh, dega. Tabbekko pada ko ngere. Kemudian, ibu-ibu sekalian, agar tabaca-baca biasa kalau ki pake wae, apa yang kita baca? Na nigi-nigi pakkegunai wae, onco saha melo mappepaccing, na de naissengi sipa'na Puang Allah Ta'ala kuro wae, maka de'na mapaccing. Namoni pitu salo, pitu bujung. Itampe topa te paimeng, sisero wae de' mapaccing ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi seharusnya ada niat. Jadi setidaknya ada diucapkan bahwa sifat air sucinya Allah saya gunakan untuk bersuci. Nakko bahasa Inggrisna, makkedaki sifat air paccinna Puang Allah Ta'ala, mallebbang ri wae, upake mappepaccing. Sifat air sucinya Allah saya gunakan untuk, de'pa ri langsung. De'pa yanu. Jadi makanya betul-betul harus dipelajari. De'pa ri takkarawa, Bu. Kemudian diupayakan. Iyaro jari, secara harfiahnya, de'na si langsung jarie. Engka ada pelapis. Ternyata ada yang mengartikan, maka yasengnge pallapi, lapiki, dia ambil kaos tangan. Bukan itu maksudnya. Bukan. Setidaknya ada tiga lapis. Jadi, niatkan mi tauwe, diniatkan itu, keda alusu'na wae, wala pallapi pole ri najisi'e. Halusnya air saya gunakan untuk melapisi dari najis. Dia tellu lapi. Ya. Jadi, seumpamanya tabe di. Mana tu ko pengajian kita tentang koro makedo pi. Dari kata kan bisa. Ama kanata. Nih. Jadi tiga kali disiram. Ini ya kita kayak uniakangi wala pallapi pole ri najisi'e. Narapi tu wettunna kapang? Ya. Wah, muja-muja mama gi. Ya. Weh, kumaya tu jihi. Nah, sangat berat dan sangat berat timbangan pahalanya itu termasuk di salat subuh. Sunnahna, Mbak. Rakaatal fajr khairud dunya wa ma fiha. Duanrakang supaya sunnahna subuh, sebelum subuh, namasero tana lino lolis, masya Allah. Di, makanya, ibu loki jari. Di, akkatellu. Berarti tiga lapi, tellu lapi. Sesudah itu, pertama, Bu, agatta tabissa rolo. Justru nappa dasar-dasarna. Jadi setidaknya nakko massatinja tadi, nakko mabbissa, setidaknya minimal ada tujuh jari tangan digunakan. Ya, pitue. Wappanna tidak difungsikan tujuh ini, indak sempurna caranya. Yakin dan pasti. Amco hako tau pura jambangi, na sebentar sekali, apalagi air yang digunakan pate-pate beccu mi, yakin kede mapaccing itu. Yakini saja, ndak. Ya. Apalagi ko tisu mi. Kata tisu basah tu. Tisu. Ya. Bettuanna ko iki pesawat e, karena sebab keadaannya begitu, dia ko mate no ki ya. Tetap dia anu, nah. Iya. Iya. Tapi kata situ tama bisa, talliwe tosi. Cappu e natar. Liwe tosi batena. Iya. Iya. Liwe gana na Jawa e. Jadi ada tujuh jari tangan digunakan. Jadi seharusnya yang beratur itu de'na langsung ke intinya. Tetapi mulailah dari ibu jari. Pammulai ro ina jaritta, aga nabissai mo jari, termasuk pusar, posita. Ini berarti saya posi. Kemudian yahe, lama rupa yahe. Tais. Di? Katawatta. Kemudian yang ketiga itulah mata dubur. Terus. Pertanyaannya, sampai kapan kita berhenti? Aga katata ina mabbissaki? Apa tujuan kita? Ada tiga. Elo ipatarakka. Lengo, tekke, bau. Tapi apa tandanya kalau hilang semua? Aga tanranna ko lennye'ni ero? Tanranna kalau hilang, de'na gaga sedding baunna, kemudian nappa marekke. Jadi makanya dihindari langsung menggunakan sabun. Apa itu sabungnge? Mapparekke. Nah, iyaro harus sikontak ero jaritta karena tembus meyakinkan di dalam hati. Nettokeng ati ke mapaccing. Jadi telluni jari tadi, kemudian jari manis yang kiri, inilah, iyana he jari makkuhe, naseng ta makkeda makkacoci. Medde-medde to iko disunatkan untuk idam. Meddeng. Ja ma kita gua kayak eddeng. Kalau mau ki, suruh ki mereka eddeng, eddeng. Meddengi, kadang ada yang keluar. Cocok apa taseng? Dia anak sesat maka cedde mega. Nappa ni anak sematong-tong. Iya. Karo. Meddeng-meddeng karo. Kemudian bangkang biasa yang agak renyah. Engka tu malengo. Bahkan didapatkan itu. Kemudian yang terakhir, ya, jari, mana jari, tugasnya adalah ajabus sanab, tulang ekor. Ya, ada yang segini makkeda kiki otak. Kalau bahasanya sulbiyah. Nah, nigi kita mapaccing, de napaccing iyaro, mula-mula tau senna idi ugi e. Nakko elo'i mate narafi-rafi'na hi, maka sangat sakit. Dan kadang juga berlubang. Nasenni tae makkeda, naisu raka mapparakang. Padahal ndak suci waktunya, dia mapaccing. Dan kalau mau sakarat, maka sakit sekali. Tembus ke depan. Kada mapaccing. Karena itulah bibit unggulnya manusia. Salah satu di anggota tubuh yang tidak akan hancur dan sampai nanti di akhirat. Iya, namanya ajabus sanab. Dan salah satu tanda, seddi itu tanda, salah satunya tanda, nakko mapeddi ladde, maka berarti eloki narapi itu. Narapi-rapi ta. Tapi aja mutassere bapakna, pama, peddi-peddi anu pedani, kalau kata narapi, mapeddi ni sedikit kiohu. Mutassere ton tu. Pedangnge tau-tau ata ka. Tabe tak dapat siap, dapat dapat gimana, Pak? Manu sedih. Yang dua ini, ya, sipa-sipa. Ya, sing sipa-sipa di antaranya ini pinggang. Di, ya. Kanan dengan Kiri. Nappa gare mabbissai. Jadi mabbissa kemudian maccuciki. Itu mencuci itu artinya diulang kembali. Kalau secara medis namanya diisterilkan. Nakku di Ugi e, ipalaloi. Ipalaloi paimeng. Ipalaloi paimeng. Kessinna tadi ko laki massu-massu apa engka paddissengeng runtu. Nda biasa naisseng masalah tauwe. Cuma perlu kita ulang-ulangi. Bukan berarti dia tidak tahu, tapi pada siparingerangiki ki, dan setidaknya saya lepas tanggung jawab. Nah, ko engka pakkutanana matu Puang Taala, matti ri Sri Munri kan leppe tona iya, yang jelas saya sudah sampaikan. Kemudian yang berikutnya diulangi kembali. Ini niat ketoni. Maka wakkatta maccuci na karena Puang Allah Taala. Yareng massatin. Ya terima makkeda tamatatta, cuci memeng alena mbo sebetulnya dicuci ki. Narekko de namadeceng tauwe, appepaccingengnya dan tiba saatnya narapi-rapi tahi nakko secara normal, de magala salaingi. Baru beberapa saat, baru beberapa jam setelah meninggal, mabbauni. Itu menandakan bahwa de namadeceng appepaccing. Salah satunya itu. Dan kadang saat nakko magesse, kadang dia bermalam. Kada kasi mabbenni itu, kada ternyata de, itu salah satunya. Itulah tandanya, wettunna Nabitta dia akan di-Isra Mi'rajkan itu, makanya dibersihkan. Bukan berarti tidak suci. Tapi at-tahuru suci dan disucikan kembali. Paccing ripaccingi. Ero. Ya, tana tu biasa di makkunraie, majjunnu bale yarega daging. Biasa itu mati pake. Ke sipa mapaccinna Puang Allah Taala, upake majjunnu bale. Baunna mallajang ri angingnge, darana mallajang ri wae, selesai. Aga inna tana ibaca? Hah? Inna tana. Jaji tommai, jaji. Jaro jaji tommai. Iya. Jadi baunna mallajang ri angingnge, sementara darah mallajang ri wae. Marippe to tu. Marippe. Engka to, tapi jaji tommai taseng tabaca selama ya, maka nama ke dia jaji, jaji tommai. Oke. Pura ri yang terakhir ditutup. Ditutup di, kaduan diulang kembali itu namanya diisterilkan, dicuci paimeng, gangkannai, maka jangan lupa dirapatkan kembali. Yang malaki wae, ya engka to baca rekeng nako nabacai, narekko nasoreng sepa-sepana jangan tarik kembali, nasoreng no, asyhadu an la ilaha illallah. Tapi di dalam WC kan dilarang untuk melafazkan. Tapi hati bisa. Nih. Kemudian kiri, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian ambil lagi satu gayun, nappa bissai gangkanna pasi bettui mata dubur. Kenapa cepat-cepat itu? Maka nameddeki denrehi. Nasaba nakko de yeddeng, itu mata dubur itu kapurai appessu najisi. Setelah itu kan kembali, kembali, kembali. Narekko de yeddekko bissai matu, maka tinggal itu najis. Maka de mapaccing. Jadi harus meddeki palisi, rekko anu, palisi pa makkue supaya kena air. So mapaccing, nakko de, kan lisu pa tempurunna. Ya toh? Lisu pa mengerui. Makanya medde-meddeki. Tutup dengan ucapan a, i, u, nyam, agak ringan itu perasaannya. Kemudian kuloki pale menjaga suatu penyakit, ya sengin lasa aga, makkeda colong pello aga. Apa namanya, ambayyeng. Diupayakan karena ketudangi yang tumit kiri, pasitumpui mata ori, apa, tudangi no untuk merapatkan naik. Jekko mak contohna he. Aku he. Kero? Di. Malaki kuda-kuda. Modelena. Padahal itu dangir anu. Supaya dirapatkan kembali. Apa tujuannya itu? Nasaba ko matu narapi-rapini akan tertutup kembali. Iyaro tujugasna denre ibaca makkoro kan dikembalikan itu maksudnya. Tapi lebih makessing tu nakko yang tumit, aga senna ampututa. Lebih rapat lagi menre. Weh, nyameng pa. Jadi, sejak naga dialogna ta selesai. Alhamdulillah. Ya. Saya kira ya nah materita ya he dan sangat menguntungkan tu ini, narekko yasengnge mappasipole sempajang subuh. Dapat mi juga ilmunya, insya Allah. Nah, itu jarang-jarang disampaikan nih. Seakan-akan di ustaz saya akan terlalaikan itu dan dianggap bahwa itu adalah barang antik. Isappa apa naseng barang antik, enggak. Sekarang saatnya untuk disampaikan, kalau mau tidak, silahkan cari. Itu hanya memotivasi, memancing, kemudian mengembalikan kembali memori kita yang memang sudah ada digunakan selama ini. Apa, biasa tadi lalai batena, bisa. Bisa. Jadi, kita tidak merasa makkeda egois ki, bahwa itu dia yang disampaikan, itu yang benar, enggak. Itu hanya salah satu pendapat. Tapi bukan berarti tapake di kayak makkeda maga salah ti opake. Jadi bagaimana mungkin orang salat, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," hanya kepada Engkau, ya Allah, saya sembah. Dan kepadamu aku butuh pertolongan. Maka marota ko satu, paku carana. Itu. Makanya teman-teman, dia ada dua versi. Karena makkeda, "Qad aflahal mu'minuna fi salati khashi'un." Alabang pahadang keberuntungan yang didapatkan madecengi sumpajanna. Fawailul lil musalli, kan matu itappurammi. Cuma aja na tuli, jarang kita ungkapkan itu, Pak, makkeda ta, paja itu, Pak, sumpaja, Pak, itu sedih. Ndak. Kan diibaratkan pada lain baik satu gabah beras. Nakko de' nallise, kayak biangi. Tidak berisi. Jadi engka tu matu itappurami memang kembali. Dikembalikan itu. Kaga sumpajanu makkumbo. Itu. De' pernah jenne matu, Bu. Belum mandi. Nappai di masalah buang hajat. Jadi saya rasa ini yang saya sampaikan, mudah insya Allah ada berkahnya dan insya Allah mudah-mudahan masih Allah mempertemukan kita semua sehingga bisa kita lanjut materi kita pada pagi ini. Jadi insya Allah kita akan lanjutkan salat isyraq atau syuruk. Isyraq atau syuruk itu maknanya asyraka. Asyraka itu berarti terbit. Jadi appammulang ompo'na. Jadi sampai setinggi tombak. Yaseng isyraq syuruk. Setinggi tombak taruhlah kurang lebih 2,5 meter. 2,5, tak 2 meter, berarti masih syuruk itu, isyraq. Setelah itu, waktu duha. Duha. Ya, ada Pak, waktu isyraq, waktu syuruk, masuk duha ya tuh. Yang tepatnya kalau baru terbit, syuruk namanya isyraq. Tuh. Terbit. Pak, kada de' nisseng kita, aga se isyraq, aga se syuruk. Ya, isyraq itu asyraq, asyraka adalah terbit. Makanya maka asyraqal badru alaina. Anta samsu, anta badrung. Mompo ni naseng mata essoe. Nennia mompo ni uleng tepue ompo'na, bulan purnama. Jadi mohon maaf segala kekurangan, tentu memungkinkan untuk kita saling berkomunikasi pada sianoki. Kadang-kadang tu seddi majelis, setali pada lain yang kelinga. Kali are makuare na Pak Ustaz e. Malo mak dupa-dupa. Makanya itu kalau hebatnya itu kalau salat subuh ki, daripada majelis lain, nasaba pura ki majjenne. Naka mapaccing tadi meto, iya tu lagi, pura ki lagi majjenne, naka empat bicik-bicik ki. Kejak mangkalinga Ustaz. Kalau apa HP-na mina baca. Itu. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, minallahi musta'an wa tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.